Bilten nouvel pour sa Vandredi le 25 Oktob, bonswar. Parey labitid, bilten i konmans avek gran tit. 34yenm edisyon Festival Kreol in lanse ofisyelman apremidi par Minis pour Kiltir, Madanm Macsuzy Mondon, ki'n met lanfaz lo lenportans pour nou sovgard nou kiltir e nou lidantite. Minis Kiltir Maldiv e Minis dezinyen ki osi responsab portfey kiltir in zwenn e diskit lo diferan kooperasyon ki kapab annan ant nou de pei dan domenn kiltir. Trwa lorganizasyon in ozordi organiz tes medikal pour zot travayer dan kad aktivite pour mark lazournen kanser. E lo dernyen zour son vizit La Réunion, Prezidan Emmanuel Macron in anons en plan lenvestisman plis ki 5 milyon ero. E Zimbabwe, plizyer milye dimoun pe fer lamars organize par gouvernman kont sanksyon Ameriken e Linyon Eropeen. Nou al lo bann detay aprezan. Festival Kreol 2019 in lanse ofisyelman apremidi dan en seremoni kot Mize Nasyonal Listwar dan lavil Victoria. Sa festival ki'n ariv lo son 34yenm edisyon pe deroul anba tenm Fyer nou lidantite, ki Minis pour Kiltir, Macsuzy Mondon, i dir i en selebrasyon nou bann zanset e nou bann lorizin. Parmi bann envite, Minis Kiltir Maldiv, Madanm Yumna Maumoon. E nou pou retourn lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. E zisteman, sa Minis Kiltir Maldivyen in rann en vizit kourtwazi Minis dezinyen, ki osi responsab portfey kiltir, Macsuzy Mondon. Sa rankont in fer kot biro Madanm Mondon, Independence House Annex, bomaten. Pandan sa rankont, zot in diskit lo diferan kooperasyon ki kapab annan ant le de pei dan domenn kiltir. Dan lepase, nou'n vwar partisipasyon bann pei kreolofonn tel ki Moris e Rodrig dan Festival Kreol isi. Sa lannen pour premye fwa, Maldiv osi in desann avek son latroup pour partisipe avek bann morso ki demontre en pe zot kiltir e tradisyon zot pei. Partisipasyon dan Festival Kreol i premye pa dan kooperasyon ki Sesel ek Maldiv i oule devlope dan domenn kiltir. Zisteman, Minis pour Kiltir Maldiv, Yumna Maumoon, in diskit lo kalite kooperasyon ki kapab ganny devlope ant le de pei pandan en rankont ki'n fer kot Minis dezinyen ki osi responsab portfolyo kiltir isi, Macsuzy Mondon. Madanm Maumoon in dir ki partisipasyon Maldiv dan sa Festival Kreol i ranforsi sa lanmitye ant le de pei. The friendship between the two countries have now been taken to new heights, and I'm very thankful that the Seychelles extended this invitation to us. It's a very good opportunity for our artists to come and perform here in the Creole Festival to show people the culture and traditions of the Maldives as well. And it's very good to take part with other neighbors of the Indian Ocean to be part of this great festival, which has been going on in this country for a very long time now. Madanm Maumoon in dir ki le de pei i annan bokou keksoz an komen, konman bann pti leta zil, alor i annan bokou ki Maldiv i kapab aprann avek Sesel. In dir ki Zwe de Zil i enn kot Sesel in deza organiz de fwa sa levennman, e la se tour Maldiv pour organize an 2023. In dir ki zot osi pou konsantre lo kiltir ek leritaz. The Seychelles already has two sites listed in the World Heritage List in the UNESCO, and the Maldives is working on trying to get our coral stone mosques listed on the World Heritage List. So we can learn from the Seychelles experience in this area as well. And also the arts sector, linked with tourism, we have a lot of similarities in both being island nations and young nations. We can learn a lot in the tourism sector as well, and also to improve cultural tourism, also improve more opportunities for our young artists and cultural performers as well. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cecil Kalebi, in dir ki Sesel osi kapab aprann bokou avek Maldiv an term lekspertiz. Kot Departman Kiltir osi, nou pe fer en bon pe zefor pour nou kapab met en premye sit kiltirel lo UNESCO World Heritage Listing. Parey ou konnen, nou travay lo nou ladans tradisyonnel Moutya pour li osi ganny mete lo en World Heritage Listing. E Maldiv li i prezan ki pe konmans travay lo son bann World Heritage Listing pour bann natural sites, e i osi pe travay lo enn, e nou krwar sa i ava en bon loportinite pour nou esanz ekspertiz, kote zot annan en pe defi, kote nou annan defi, e si zot annan serten expert dan serten domenn, nou osi nou annan, nou kapab gete ki mannyer nou kapab fer lesanz lo sa kote. Nou osi get atraver lesanz artis, akoz nou krwar sa i area kot i pou pli fasil pour nou fer lesanz ansanm. Nou'n koz lo posibilite pour nou annan bann artist in residence, ki fer annan serten pent Maldivyen i vin Sesel, e Sesel, serten pent i al Maldiv osi. Apre diskisyon, ti osi annan lesanz kado ant le de pei. Sa bann pwen ki'n ganny diskit lo la i ekspekte ganny enkorpore dan en lakor ki pou ganny drafte pli tar. Apard bann Maldivyen, i osi annan lezot group etranze ki isi pour partisip dan Festival Kreol. Zot sorti La Réunion, Maurice, Botswana, Lenn e Sid Kore. Group Réunionnais in partisip dan plizyer aktivite. Nou lekip ti zwenn zot kot domenn Val de Pré Au Cap. Nou pou annan en reportaz lo sa en pti pe pli tar dan bilten. Lapolis pou ferm tanporerman serten parti semen dan lavil e laveni Bois de Rose ziska Stad Linite demen apremidi. Asistan Sirentandan Antoine Denous i dir sa pou permet deroulman laserenad. E car park Stad Popiler pou fermen demen apartir 4 er bomaten pour permet bann dimoun ki pou partisip dan laserenad pour dekor zot transpor. E 3 er, fodre kit Stad Popiler car park, i pran semen Francis Rachel, sa bout devan kot Chaka. I mont lo Lorloz. Ler i sorti la, apre i vin bann VIP in gete, whatever. I sorti Lorloz, i mont devan Independence, sa semen Independence, devan Labank Santral. E la nou pou ferm tou de sa bout semen. OK? Devan Lapos, devan Labank Santral osi nou pe fermen. Piblik pou debout lo kote Lapos, sa lot kote, sa bann float pou pase. Ler zot fini, zot mont lo Independence, zot pas en pti semen, sa pti kontour la, pa fer roundabout, zot pran 5 Zen. 5 Zen, nou pe fermen. Depi zot ariv lo 5 Zen, nou fermen pour fasilit zot mouvman. Par kont, la dimoun i kapab servi bann lezot larout. Me depi ki zot in konmans antre lo Independence la, ki'n ariv lo Independence, Francis Rachel i ouver li. Trafik i flow. E tou sa bann semen osi parey. La i sorti lo 5 Zen, i ariv lo roundabout de Chantier, la i pran Bois de Rose, OK, i monte Roche Caiman, i al fini kot Stad Linite. Me i enportan note ki Roche Caiman nou ferm li par faz, akoz ozordi nou annan roundabout kot Animal Feed, nou blok la, i monte, ler i ariv la, nou blok pli o, OK, ki la dimoun ki pe monte i kapab servi sa semen, e ler nou ariv anler lo roundabout Palais des Sports, i ganny bloke osi, once zot antre andan, trafik i ouver. Kat Koko, Lafors Defans Pep Sesel e bann travayer zidisyer in ozordi organiz bann tes medikal pour zot travayer, manm piblik. Sa aktivite in fer an kolaborasyon avek Lazans Swen Lasante e klib Lions of Seychelles. I form par aktivite ki'n organize pandan sa en semenn pour mark lazournen kanser. Sa reportaz osi nou pou pas lo la en pti pe pli tar dan bilten. Apre some Larisi-Lafrik, Sochi, Prezidan Danny Faure in al Rostov-on-Don, en lavil dan sid Larisi, an konpanni lanbasader Sesel pour Federasyon Ris, Sylvestre Radegonde. Prezidan Faure ek anbasader Radegonde in vizit en moniman an loner bann dimoun ki ti perdi zot lavi ler sa avyon ti kraze pa lwen ek sa lavil an Mars 2016. Parmi bann dimoun ki ti perdi zot lavi, ti en zenn Seselwa, Alex Confait, ki ti en manm lekipaz sa avyon. Prezidan Faure in osi rankontre gouverner rezyon Rostov, Vassily Golubev, pour diskit korperasyon potansyel dan diferan domenn, notaman tourizm e komers. Rostov i sizyenm distrik pli peple Larisi. Nou pe retourn lo reportaz Festival Kreol. Sa festival in lanse ofisyelman apremidi dan en seremoni kot Mize Nasyonal Listwar, Victoria. Sa festival ki'n ariv lo son 34yenm edisyon pe deroul anba tenm Fyer nou lidantite, e Minis ki responsab kiltir, Macsuzy Mondon, i dir ki en selebrasyon nou bann zanset ek nou lorizin. Parmi envite sa lannen i Minis Kiltir Maldiv, Madanm Yumna Maumoon. Bann aktivite otour Mize Nasyonal Listwar ti'n demare depi byen boner avek lavant manze ek labwason tipikman kreol, lavant liv kreol e osi animasyon par de group lokal tradisyonnel, Benn Lafoli Kreol ek son bann danser, e Benn Lansiv. Kot Korperativ bann artizan osi zis akote, ti osi annan lavant bann manzay e akseswar tradisyonnel, e lavil Victoria an zeneral in byen abiye dan sa lanbyans kreol. Mon war li in byen demare, selman konmsi krwar i mank en pe laganm. Konmsi i mank en pe, konmsi parey sa bann bon pe, konmsi tradisyon, konm tole partou, dan bor semen partou pour nou balans, balanse. Konmsi tou en sel landrwa. Mon pa trouv li tro mal deroule, non, nou pe byen fer la, se ki konmela. Salad mang i al pli byen. Konmsi laplipar dimoun ki vini, i rod plis salad, bann keksoz manzay. Lasezon kreol in refleri. Lim sa festival i parmi bann melodi ki ti mark lansman ofisyel Festival Kreol 2019. Sa anba en lasal ver spesyal zis pour sa lokazyon. Minis Kiltir, Madanm Macsuzy Mondon ti dir ki sa lannen kot nou pe selebre 250 an letablisman bann premye zabitan isi Sesel, i donn sa festival en lot lanpler. Nou deza pe trouv plizyer legzanp kot nou pei ek sitwayen pe ganny enfliyanse par lezot kiltir. Petet sa i inevitab pour bann pti pei ki ganny frekante par bokou etranze e ki depann lo lezot pei pour sirviv. Lafason ki nou elve nou zanfan, lakourtwazi e respe pour nou prosen i parmi nou bann eleman kiltirel ki gradyelman pe sap nou. Alors, nou bezwen reste vizilan pour sofgard tou sa ki bon dan nou kiltir. Ozordi, mon pe lans en lapel spesyal avek tou Seselwa pour pran sa responsabilite pour angaz li personnelman dan en zefor pour sofgard nou leritaz kiltirel e fer li vin en parti entegral nou lavi toulezour. Osi prezan kot sa seremoni ti reprezant plizyer delegasyon etranze, enkli bann ki pou partisip dan laserenad demen. Nou annan 22 personn. E set ane si, nou vin avek en lekip, nou pe prezant en program de kiltir ekolozi. L'ambiance est vraiment extraordinaire. On a bien dansé. Oui, on a bien dansé, on s'est bien amusé avec, on boit un peu local. On a bien acheté. On a avec moi le souvenir de Seychelles. Parmi lezot partisipan tre fidel. E parey mon ti'n dir, i annan en trantenn Reyonnen diferan laz ki isi pour pran par dan bann aktivite Festival Kreol. Sa i enkli laserenad ki pou fer demen apremidi. Sa i dan kad en progranm lesanz ki Sesel i annan avek La Réunion, kot bann diferan group trwazyenm az i kapab al fer lesanz kiltirel laba. Domenn Val des Prés i landrwa ki ranpli avek bann travay lar e i en model lavi lontan Sesel. Sa i enn bann latraksyon ki bann Reyonnen in vizite ozordi. Sa group dimoun ki form parti trwa diferan mouvman, ki enkli lasosyasyon Eau de l'Ouest Saint Paul Banage, lasosyasyon Violette e osi klib Myosotis La Possession. Zot ti ariv isi Mardi e zot in vizit plizyer landrwa lo Mahé ek bann zil pros parey Île aux Cerfs. Sa vizit i form parti en lesanz kiltirel ant Sesel ek La Réunion, kot bann dimoun aze le de pei i kapab fer diferan partaz kiltirel ek kanmarad. Marie-Thérèse Boyer, li, i ansarz lasosyasyon Violette Possession. I dir ki sa vizit in posib atraver lentervansyon mer lavil isi. Cette année, on a déjà reçu en deux fois Monsieur David André, maire de Victoria, et quelques personnes autour de lui. C'était pour monter ce projet-là. Donc, 15 des Violettes, 15 des Myosotis, de la même commune, mais pas du même quartier. Chez nous, vous, vous dites district, on est à 30. Pour le festival créole, il y aura le défilé. Les plus jeunes, ils vont défiler, tandis que les plus âgés qui ne pourront pas faire, Nous, on va être là pour supporter. On est venu avec nos ségas, nos maloya, nos habits traditionnels de La Réunion, faits par le groupe, par nous-mêmes. On aura le stand de La Réunion et puis on va faire la déco des chapeaux avec les troisième âge du Cap aujourd'hui. Me ki zot lenpresyon lo domenn Val de Pré? C'est magnifique, mais ça nous rappelle un peu les maisons anciennes de La Réunion. Mais Madame Desbassins. Voilà, par exemple. Et maintenant, c'est un musée. Pour résumer, on est content d'être aux Seychelles. On est chez nous. Voilà. Si vous nous acceptez. Pandan sa vizit, ti osi en sirpriz kot bann Reyonyen ti kapab vwar en defile lanmod ki montre bann model lenz pour al en maryaz. Sa group Reyonyen pou partisip dan Laserenad demen avek plizyer morso kiltir kreol reyonyen. Parmi tou bann pei kreolofonn, lalang kreol i diferan. Reyonyen i tant pour met plis franse dan sa ki pour zot. Si vous parlez trop vite, on va pas vous comprendre. Voilà. Mais si nous aussi, on parle vite, que ça tu préfères là. Voilà. Et si vous ne comprendrez pas aussi. Voilà, c'est une question. C'est créole même, mais c'est créole, mais c'est pas. Et puis vous vous traînez un petit peu, mais nous non. Et la prononciation, c'est pas la même chose. Prononciation pas pareil. Answit, bann viziter ti ganny sans degiste en pe pla manze kreol Seselwa dan en dezennen kot restoran Pomme Cannelle. Cat Cocos, Lafors Defans Pep Sesel e bann travayer zidisyer in ozordi organiz bann tes medikal pour zot travayer manm piblik. Sa aktivite in fer an kolaborasyon avek Lazans Swen Lasante e klib Lions of Seychelles. I form par bann aktivite ki'n organize pandan en semenn pour mark lazournen kanser. Bomaten kot lasose, kot pasaze i pran bato pour al Praslin ek La Digue, plizyer manm piblik e travayer Cat Cocos, tel konman Christian Lablache, ti sezi sa loportinite pour fer tes pour get tansyon, nivo disik dan disan, e osi pour bann madanm egzamin zot tete pour okenn abnormalite. En lanbilans ti'n zisteman park an deor pour fasilit fer sa tes. Sete bann profesyonnel sorti kot Lazans Swen Lasante ki ti pe fer sa bann tes. Mon war li konman en bon keksoz akoz i donn nou loportinite. Si mon pran dan nou ka, nou menm nou konman bann travayer inter-island boat, nou pa gannyen sa letan pour actually al kot lopital, par lafason ki nou travay. Nou, laplipar ditan nou la preske toulezour, so mon war li, lo nou konteks nou, konman travayer, e lezot dimoun, en bon loportinite pour kapab vini at one stop shop, vini fer tou keksoz, check tou keksoz, tou keksoz ki annan pour fer avek nou lekor, e nou ganny nou rezilta deswit. Okour sa bann tes, bann travayer Cat Cocos, sirtou bann madanm, ti met zot triko kouler roz, kouler asosye avek lazournen kanser, pour montre zot solidarite avek bann viktim. Bann zonm, zot, zot ti met triko blan. Cat Cocos, atraver sak tiket ki i vann, pe fer en kontribisyon spesyal anver sa lakoz. Nou osi, kot Cat Cocos, nou konsernen avek sa sitiasyon kanser ki pe ogmante dan pei, e nou krwar nou bezwen osi zwe nou rol, nou pa zis travay la pour nou rekolte, me nou osi pe donnen dan lasosyete. E alafen di mwan, Cat Cocos osi i fer en donasyon avek Minister Lasante, en larzan pour al dan, pour ed bann dimoun kanser. Kot Sant Medikal SPDF Perseverance, bann travayer lasante ti pe fer bann sesyon konsernan lasante labous avek bann manm Lafors Defans sorti dan diferan unit. Prive Ryan Augustin ti enn parmi bann solda ki ti'n al fer check-up e osi ganny konsey mannyer pour pran swen avek son ledan e labous an zeneral. Mon war li ase bon, akoz mwan, mon en dimoun, mon take care avek mon ledan, selman i annan en pe plis keksoz kot zot in kapab eksplik nou kalite bann dantifris ki ou kapab servi e bann bros a dan. I byen, mon'n vin fer check-up, vi ki zot in fer sa progranm ozordi. Mon'n zis vini, mon'n vin fer check-up e tou mon keksoz i normal, akoz mon'n abitye al kot dantis tanzantan ler mon ganny bann problenm. Sa bann progranm tes medikal i enn ki SPDF i fer toulezan pour sansibiliz bann solda lo lasante labous. Zot pe swete ki alavenir zot ava ganny zot prop servis danter. Nou'n met larzan parey dan nou bidze lannen prosenn pour nou regarde si nou pa kapab anmenn sa servis dan SPDF li menm. Parey nou annan sa servis medikal, nou krwar ki dantis osi devret la. Akoz nou solda i bezwen sa servis, e osi benefisye lapolis ki servi nou klinik. Akoz nou annan en bon pe dimoun, e si nou annan sa servis isi, nou vwar pour dir nou pou koup en bon pe presyon deor osi, akoz apre nou, nou en lafors, lapolis osi servi nou klinik, letan nou anmenn servis koumsa la, i pli fasil pour nou bann travayer. En lot landrwa kot ti annan tes medikal pour bann travayer ti kot Palais de Justice, Ile du Port. Laba, bann travayer ti pe fer diferan tes pour bann maladi ki pa transmisib, tel parey dyabet e tansyon. Mon war sa tes i vreman esansyel e i ede pour fer nou konnen ki zistans nou lekor i ete, nou bann tes ki nou fer, vi ki parler ler nou travay, nou napa sa letan pour nou ariv dan nou klinik. Sa bann tes ti pe fer par bann profesyonnel sorti dan Lazans Swen Lasante e i pe finanse par klib Lions of Seychelles. En aktivite ki sa lorganizasyon in fer dan plizyer landrwa travay depi 2017. Sa se pour asire ki popilasyon Seselwa i reste an bonn sante. We are doing the urine as they come in, the urine, height, weight, and they will tell whether they are blood pressure or diabetic patients. So these tests will indicate what is their status of the health regarding the body of the diabetic and blood pressure. So if anything is abnormal, we have got four doctors, experts on that, to advise patients. They will refer to the specialist. Or if everything is okay, they will advise further what to do to live a good, healthy life. E se avek sa reportaz ki nou ariv ver lafen sa bilten. Nou revwar bann gran tit. 34e edisyon Festival Kreol in lanse ofisyelman apremidi par Minis pour Kiltir, Macsuzy Mondon, ki'n met lanfaz lo lenportans pour nou sovgard nou kiltir e nou lidantite. Minis Kiltir Maldiv e Minis dezinyen ki osi responsab portfey kiltir in zwenn e diskit lo diferan korperasyon ki kapab annan ant nou de pei dan domenn kiltir. Trwa lorganizasyon in ozordi organiz tes medikal pour zot travayer dan kad aktivite pour mark Lazournen Kanser. E lo dernyen zour son vizit La Réunion, Prezidan Emmanuel Macron in anons en plan lenvestisman plis ki 5 milyon ero. Zimbabwe, plizyer milye dimoun pe fer lamars organize par gouvernman kont sanksyon Lanmerik e Linyon Eropeen. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour swiv.